Комиын лӧсьӧдчӧны пасйыны Геройяслысь лун. Декабрь 9-ӧд лунӧ кар-районъясын уличьяс вылын Победалӧн волонтёръяс разӧдісны йӧзлы куим пельӧса письмӧяс геройяс йылысь, кодъяслысь нимсӧ сетӧма уличьяслы. Школаясын мужество урокъяс. Паныдасьласны боевӧй тышса ветеранъяскӧд. Мунасны патриотическӧй акцияяс. Тайӧ луннас том йӧзӧс кыпыда пыртасны кадетъясӧ да юнармеечьясӧ. Сыктывкарса мэрлӧн пост вылӧ вӧзйысис куим морт. Татшӧм помшуӧм вӧчис конкурснӧй комиссия. Бӧрйисны карса мэрлысь могъяс вӧчысь Владимир Голдинӧс, Дом услуг компанияса гендиректор Виталий Малыгинӧс да Сыктывкарса территориальнӧй бӧрйысян комиссияса юрнуӧдысь Денис Данилевичӧс. Мэрӧс бӧръясны гуся гӧлӧсуйтӧмӧн декабрь 8-ӧд лунӧ. Эжваын стрӧитасны лӧп-ёг юклан комплекс. Вынйӧрыс 95 сюрс тонна вонас. Орччӧн лӧсьӧдасны полигон 55 сюрс тонна вылӧ да 30 сюрс тонна вылӧ компост вӧчан участок. Шыбласъяс юклан комплексын кутасны перйыны 15 процент колана фракция. 30-сӧ нуӧны компостъяс вылӧ, коляссӧ полигон вылӧ. Объектъяслы индӧм территорияыс промышленнӧй зонаын. Тані паськыд буфернӧй зона да бура сибалӧ транспорт. Стрӧитны босьтчасны йӧзкӧд общественнӧй видлалӧмъяс, инженернӧй туялӧмъяс да экспертизаяс бӧрын. Эжваын комплекс колана, мед эз артмы коллапс. Вӧр-ва министерство серти, чорыд шыбласъяс иналан ӧкмыс полигон пиысь витсӧ вермасны регыд тупкыны. Тайӧ Сыктывкарын, Ухтаын, Воркутаын, Интаын да Усинскын полигонъяс. Стройжилтехнадзор видлаліс, кыдзи весалӧны лым Сыктывкарса йӧръясын. Рейд бӧрын Ольга Микушева пасйис: унджык йӧрын лымсӧ весалӧны ас кадӧ. Но сэк жӧ Октябрьскӧй шӧртуй вылын 101-ӧд, 105-ӧд, 107-ӧд, 111-ӧд керкаяс йӧрын да Гӧрд Партизанъяс улич вылса 98-ӧд керка йӧрын тротуаръяс абу весалӧма. Кӧнсюрӧ йӧзыс асьныс лымсӧ чышкӧны. Правилӧяс торкалысь управляйтан овмӧсъяслы лоӧ мӧдӧдӧма ӧлӧдан гижӧдъяс, мед дженьыд кадӧн йӧръяс весаласны. Комиын наградитісны «Медбур социальнӧй проект» конкурсын вермысьясӧс. Шыӧдчыліс 43 предприятие. Уджтасъяс веськӧдӧма социальнӧй юкӧн сӧвмӧдӧм вылӧ. Тайӧ велӧдчан да творческӧй шӧринъяс, вермытӧмаяслы отсӧг, экология бурмӧдӧм. Медбуръясӧс бӧрйисны кӧкъямыс нимтасын. Некоммерческӧй котыръяс ордйысисны нёль нимтасын. Наблюдается у нас тенденция к увеличению числа социальных предприятий в Республике Коми. Мы из года в год. Комиын пыр унджык социальнӧй овмӧс, сідзжӧ ми паськӧдам ичӧт да шӧр бизнеслы отсалан национальнӧй проект серти уджтасъяс. Вермысьяс лыдын «Родник» волонтёръяс ӧтмунӧмлӧн веськӧдлысь Анастасия Овчарова. Проектыс уджалӧ 2017-ӧд восянь. Организация примитӧ паськӧм да кӧмкотъяс, сетӧ судзсьытӧмаяслы. Такое хорошее дело. Тайӧ бур делӧ, кор пырӧдчан, кутан гӧгӧрвоны, мыйта йӧзлы колӧ отсавны. Нӧшта ме видзӧдлі экологияын артмӧм мытшӧдъяс, мый миян вӧчсьӧ, мыйта лӧп йӧзыс шыблалӧны. И йӧзыс оз кӧсйыны сійӧс шыблавны, но абу позянлуныс кытчӧкӧ вайны да сдайтны. И ме босьтчи тайӧ уджас. Вермысьяслы сетісны сьӧма призъяс да позянлун пырӧдчыны Россияса конкурсӧ. Быд во сійӧс нуӧдӧны Россияса экономика сӧвмӧдан министерство да «Россия — страна возможностей» некоммерческӧй котыр. 3D-дизайнер да Сыктывкарса вӧвлӧм олысь Евгений Дружинин петкӧдліс Комиӧс «Страна света» медиаискусстволӧн Россияса медводдза конкурсын. Дворцовӧй площадь вылын инсталляцияӧн миян земляк петкӧдліс парма йылысь легенда. «Ичӧт чужанін» либӧ «Вынъяслӧн ин». Тадзи нимтісны конкурссӧ сійӧс котыртысьяс. Здесь летали крылатые ящеры, и драконы гуляли под пальмами. Но не ведали наши пращуры, что станут породами скальными. На камне орнамент из тех времен, когда появилась парма. Одно из самых главных имен — тайга, природа и правда. Проект мунӧ культуралӧн президентскӧй фонд отсӧгӧн. Ставнас гвардейскӧй корпуслӧн стенъяс вылын вӧлі петкӧдлӧма 10 видеопроекция авторъяслӧн чужан каръяс йылысь. Владимир Уйба вочавидзис йӧзлӧн юалӧмъяс вылӧ веськыд линия вылын. Декабрь шӧрын юралысь нуӧдас веськыд линия социальнӧй везъясын да «Юрган» телеканалын. Та кындзи трансляция нуӧдасны Комиинформ да БНК. Регионӧн веськӧдлан шӧрин чукӧртӧ да видлалӧ йӧзлысь юалӧмъяс. Найӧс лоӧ сетӧма веськыд линия дырйи. Владимир Уйба сідзжӧ вочавидзас юалӧмъяс вылӧ, кодъясӧс сетасны йӧзыс комментарийясын Контактын. Эфирлӧн стӧч лун йылысь юӧртасны сёрӧнджык. «Строитель» Сыктывкар лоис медводдзаӧн Россияса вылыс лигаын. Нёль матч бӧрын ӧктіс ӧкмыс очко. Тӧрыт республикаса стадионлӧн йи вылын пасьвартіс Ульяновскысь «Волга-Черемшан» клубӧс. Медводдза таймын миян водзмӧстчисны Иван Кораблин, Павел Арбузов, Сергей Елфимов. Нӧшта вит матч сюисны мӧд таймын. Гӧсьтъяс вермисны вочавидзны сӧмын ӧти матчӧн. Талун мӧд ворсӧм. А гортса матчъяс Ульяновскӧд помасясны четвергӧ. Сэсся команда ветлас Улыс Новгородӧ да Кировӧ.